yezh berped zo zo dibabet ar bennak ha monet. Bon. Yann de de change, hein? Mais bon. Marse 'peus klevet komz a gement-se, met bremañ pellik amzer zo e oe an Oriant, anaout a rit an Oriant, an Oriant neuze. Bon, bremañ e vez komzet ag an Oriant abalamour d'ar festival, abalamour d'ar merlu, abalamour da petra. Met an Oriant a oe anavet evit bout ur porzh-mor digor war tout morioù ar bed. Ha neuze e kuit batimantoù betek an Amerik, betek Bro-China hag n'on ket met betek pep korn ag ar vro e gwirionez. Ur porzh-mor troet non pas d'ar morlu brezel met d'un c'hoñvers, d'ur c'hoñvers. Hag an istoer eñ da lâret deoc'h zo just a-walc'h arriv d'an amzer-se. Bet oe er Mor-Bihan aze, pas en departement, met er Mor-Bihan, er Mor-Bihan, ar enezenn Izenac'h, peurvec'honed e galleg, Idar, pe L'Île-aux-Moines, n'eus ket soñj ken, an enezenn Arc'h, ya, zo l'Île-aux-Moines. Ar an enezenn Arc'h, bet oe staget doc'h an Oriant, doc'h koñvers an Oriant, e oe ganet ba ligneoù kapitened a vor. Tud hag a oe kapiten a vor, kapiten bagoù bras mod-se, a va da dad ha ni da eontr, hein, re un eskob a ouie ket ken o vont aze Jacob voe lignez eo a-berz mod-se. Hag an dud-se o tud forzh mat, piton bras, ha gant forzh pegement tier brav ha bras a-vil-vern, karroñs da redek. Ya, ma ne oan ket noblañs e oan pinvidikoc'h evit un noblañs, hag a-bell, hag a-bell. Ha just a-walc'h, unan anezhe en amzer ma komzan doc'h-me anezhi, hennezh n'en doe nemet ur verc'h. Met ur verc'heg oe oh, verc'h peseurt vlez E verc'heg a oa evitañ Doue. Ne wele nemet e verc'heg. Ha setu un deiz eñ oa da lâret dit klev 'ta ma merc'h, hein, eñ da vont en-dro ar vag betek Bro-China. Hag aze doc'h ar pezh am eus klevet, ha d'ar pezh a ouian ivez me ma-unan, yes Marvailhoù, traoù, traoù, traoù brav abominabl. Goulennet ganin ar pezh a gariet ha me gasay an dra-se deoc'h. Me brofay an dra-se deoc'h. Ar pezh a gariet. Aour, argant, perlez, bravegoù, frer. Ken ne vez ket kavet amañ, lâret eo merc'h. Ma, ma sad, me ne ouion ket, ma sad, me ne ouion ket. Ha me klasket a lâret eo. Ha, ya, eh, Job Nizan en deus lâret eo dec'h e oa bet e Bro-China. Hag e Bro-China, d'ar ma lârer, eus ul lec'h E foñs ur c'hoed, ul lec'h ma vez gwelet perokeded, perokeded hag oer komz. Ma zad, me gare vel kaout ar peroked hag oer komz. Bah, ya, sur, mont a raint betek ar vro-se hag goulenn a raint penn d'ar c'hoed, er mader perokeded. Se. Ha me gaso unan deoc'h. Ha setu, ben, oe un tad Davet an Oriant, krapet ar Ivrak hag kemeret forzh mat nen d'ur broioù pell-se, hein, oeit betek penaos su en Afrik aze, troet, arrivet i enezenn Bourbon, Réunion hiriv, hag un tammig pelloc'h goude, betek an Indez, hag Macao, hag kement aze, hag arri benn ar fin e Chine. Hag eno, oe gwerc'het tout an traoù oe gantañ en e vag, ha prenet un dro karget ur vag evit dont kuit. Ya, met un dra a vanke dezhañ oe ur perroquet a gomz. Hag oe da goulenn tro-ha-tro dezhañ. A-benn ar fin, ket da gentañ an dud lâret perrokedet hag a gomz. Nann, un dra-se ne vez ket kavet amañ. Nann, perrokedet, ya, met pas perrokedet zo bezañ sur. Hag un deiz, en em gavas gant un den e lâras dezhañ ya. Me oui, e-men e vez kavet an dra-se. Yann da ziskoagn a c'hwek deoc'h. A c'hwek an den gantañ. Oh, oui, kalon ar vro, pell, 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 pell hag an aod. A zo er forest, hag i don er forest. E oe un tammig lec'h ma faotoc'h, geugwez brasoc'h ha kaeroc'h c'hoazh. Hag aze, ar ur we'enn, e-kreiz an tachad koad-se, e oe perrokedet. Karget e oe ar we'enn a berrokedet. Re las, re ru, re bennak. Hag int da gomzet tout. Komz a raent holl parlando ar bed, ma plij Holl parlando ar bed, biskoazh kement all. Hag ar c'habiten lâret dezhañ perrokedet. Me garfe ma tehe unan ac'hanoc'h ganin, unan hag a gomz brezhoneg, evit bout gant ma merc'h vihan Hervé. Ma merc'h a zo ken kaer ha ken jentil sur an hini ac'hanoc'h aze ganin en do plijadur du-hont. Hag prometiñ a ran ober pep tra evit aesaat deoc'h ho puhez em bro-me. Netra ne vank deoc'h, na boued, na lojeris, na pinvidigezh, tout ar pezh ho c'hoant ma reiñ deoc'h. Oh, savet bec'het er perrokedet hag ur ouie brezhoneg forzh mat. Ya, lod a lâre ya, marse met hag a-benn ar fin, setu unan dichenet. Oh, perroquet brav. Oh, me malheur, brav. Plus malin ar benn, hein, plus rude ar youk, hein, ha glas mozzarella partout. Oh, oh, bravo perroquet, mais bravo, ouais, mais bravo, ouais. Ah ben, lâre ar c'habiten, deuet ganin betek ma bag, lâre kenavo d'ho preder bremañ, hein. Voit ar perroquet a barrañ ar vrec'h ar c'habiten hag el-se da zont daou tre betek ar porzh ha tre betek ar vag. Hag ur vag da gemer an dro hen an distro. Hein. Tremen dre Macao aze, ha goude dre enezenn Bourbon, su en Afrik, arriv e Gibraltar hag un tammig pelloc'h, an Orient. Ah, sur mat, mesk an traoù kentañ hon eus graet, a zo doa graet ar c'habiten oa monet d'ar gêr da brofañ ar perroquet hiver. Dal ma merc'h. Goulennet poa ganin ar perroquet, setu ar perroquet amañ. Ah, ar verc'h oa kontant. Ar verc'h oa kontant. Hag ar verc'h komañs c'hoari get ar perroquet hag komañs komz gantañ. Met ya, met etre ur plac'hig c'hwec'h vloaz pe seizh vloaz hag ur perroquet ken desket, ben berr a-walc'h e oa ar gaoj. Ya, dre ket kalz a dra da gontañ an eil d'egile. Met unan, gouiet a ret moarvat petra arriv lies pa vez prenet un oariell bennak gant un tad. Ben, un tad a bren un oariell evit ar vugale, met e gwirionez, e gwirionez un tad hag a oari gant un oariell. Hag an dra-se en em gavas. An tad a gemere muioc'h-mui a blijadur bemdez e chom komz get ur peroked. Dont a rae bemnoz da gomz getoñ. Ker gwraet en doe ar pezh en doe grataet divec'h, hein. Ar peroked en em gave biskoazh gwelloc'h aze. Savet oe bet dezhañ, e-barzh ti bras ar c'hapiten a vor, oe bet savet un appartement, ur ranndi ma faot deoc'h, hein. Hag e-kreiz ar ranndi-se oe o dam ur gavidell, met ur gavidell oe ken bras evel ar pec'h amañ atav hag uheloc'h mem, ur gavidell aour. Ah ya, da barenn aour mod-se, hag penaos ur varrenn da barrañ just oa en argant. Ha chadenn eo doc'h ur varrenn, chadenn eo e diamant. Hag oh ba ya, ha sklêrijennet a bep tu, setu pa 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 valañse pa ar peroked ar re var aze, oh ar plijadur tout an traoù-se 'ba ar goulaou edo. Hag tout an aezamant, ma lâro deoc'h tomm a oe 'ba ar pec'h ha 'ba ar gavidell, emañ oe tomm e Bro-China, hag lakaet oe bet dehon deur da Yved, forcément, da veze chañchet bemdez, ha gwraet mem ur poull-neuial e-kreiz ar gavidell. Alors, pas unan evit neuial kant metrad, forcément, mais unan brav memes tra, hein, e penaos e marb hag e faïence ha tout an traoù, hag oh, Biskoazh bravañ, biskoazh bravañ, biskoazh bravañ. Hag un tad a bemnoz da varvailhat get ar peroked, hag un tad a gonte dezhoñ ba tout ar per 'noa graet ivez e-pad dizever hag e aferioù ma faot deoc'h kwa. Ya, ar peroked a oa desket mat. Ba responte ya, pas, hag eo a-du get ar c'hapiten a vor par penn, nemet goude goude un nebeud mizioù memes tra, ar c'hapiten a remerchas penaos ar peroked gomze nebeutoc'h-nebeut. Sort ar c'habiten, met mankañ a ra un dra bennak deoc'h? Ba, ba, ba. Petra 'vank deoc'h 'ta? Lâret din. Ma dez aezamant e vo gwraet. Ba, ba, ba. Ya, bez zo un dra. Ah, petra? Ba, ba, Ma'm behe ur c'hompagnon bennak, ur peroked evel ba e vefe memes tra gwelloc'h. Oh, non, Emberr e yen en-dro d'ho pro ha bremañ an avon-hen a voet. Setu me yay doc'htu da welet ho kañsorted du-hont ha m'on o gete a zo unan bennak a zo prest da zont du-hont. D'ar Hag ur vag dro kontant un avantur deoc'h peogwir e ouiet hein, traoù. Hag Yon, Yon ha Yon, ar c'habiten Yon ha Yon da greiz ar c'hoed aze, hag David ar weenn vras er ma oe barret tout perrokedet, ah, tout ar yec'hed oa bet etre atav. Ah, ar perroked lâret eo. Aotrounez perroked, deuit on da c'houlenn ganeoc'h. Unan bennak ac'hanoc'h da zonet devat ho kenderv pe ho preur am eus kaset ma merc'h un avel bleadoù zo aze bremañ hag ba koutant e vehe da gaout kompagnonner. Piv en ho mesk a zo koutant da zonet ganin? Kapiten, ret eo deoc'h kompren mat, ma tet ganin, vi a vevo ba disoursi-kaer, hein. Boued, evaj, aezamant, aour, argant, pinvidigezh, n'ho po netra d'ober. Ne vo ket èl amañ lec'h ma 'peus da vonet bemdez pla-pla-pla-pla-pla da gar ho pevañs. Po tout an traoù-se ganin. Hag oc'hpenn, me vo enoret bras, hag oc'hpenn, Ba, c'hwi po tud hag ez aet out chelet, peogwir memes tra, hag out chelet hag da gomz ganeoc'h, po tu eskemm gant an dud, e vo ur vuhez met biskoazh bravoc'h. Savet 'm eus evit ho kañsordez zo ganin dija, pe ma merc'h, savet em eus ur ranndi evitañ gant aour, argant hag ur gavidell bon, a-feson. E-mesk ar berrokeded yaouank da voe meur a unan hag a doa komañset ha lod a goe deja plop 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 oe dichedet ha lein ha lein ar wienn quoi hein. Hag neuze zo bet klevet perroked arall unan kozh malheurus kour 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 Gant pluduenn ar benn dija dibluet un tamm dibluet un tamm ha wrap al lusket da gouel àr an douar wrap oh marv ar perroked àr an douar. Ya, ar c'habiten, mais ben, n'eo ket un dra-se oa miklac'h, hein, nann, n'eo ket un dra-se oa miklac'h. Petra vo graet bremañ? Ah, ar perroquet. Ya. Ah, met den mat, ne chom mui nemet un dra d'ober bremañ, a zo intern. Un ami ac'hanomp zo marv. Hag oa un den fur, Noël. Ya. Met deit ac'hann bet ganeoc'h, evit ar momant. Met ket da lâret deoc'h an sort, er gêr ganeoc'h, ket da lâret deomp petra zo arriv. Ket da lâret deomp emañ marv un hini furañ ac'hanomp tout. Ha Wibuloel, petra lâro? Ah bon. Alors, distroet ar c'habiten get e vag en-dro. Hag arru dirak kavidell an perroquet e lâras dezhañ an istor. Ha, lâras ar perroquet. Neuze, neuze, peuchet kaset hani bet ha ma c'hansorted ganeoc'h. Mais non, mais non, lâret 'm eus deoc'h dija, ar perroquet kozh zo kouezhet àr an douar, a zo marvet, hag interet ebet, mais, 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 nann, mais lâret zo bet din kontañ an istor-se deoc'h, setu tout, setu tout. Bremañ lâret an soñj, ha ma dec'het, me ya en-dro da glask unan arall, da zerc'hel kompagnonner ganeoc'h. Ya, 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 lâr ar perroquet. Ar perroquet oe. Arri war aze e frañsellat. Hag en un taol, poaf! Ar perroquet kouezhet àr an douar, marvet. Ne chome ket nemet un dra d'ober d'ar c'habiten oe intereiñ ar perroquet. Ya. Gwell eo. Gwell eo. Ah tiens. Gwell eo paourantez digabest. Gwell eo paourantez digabest eget frankiz bac'het. Amen. Kavet 'm eus an dra-se un deral get ur c'hontour e tonet da enezenn ar Reunion. Peogwir bar ar meurvor indian ez eo deus traoù mod-se, met e gwirionez moaien